Thokozani Gugu Parafini insizwe yakantobo lapha eCape Town. Abantu abahlutshwa zizilwane, ezi zilwane azifani lezi zilwane ezi. Kunesilwane sabathakathi esisokolisa abantu, esilala abantu, esithatha iintlahla zazo zabantu, esibasokolisayo. Umntu ephelelwe nomfazi, omnye ephelelwe nendoda, simeza ugqwaliso, angathandeki, achithakala nasemsebenzini. Kube naba bantu ke bayothwala, bayothatha izilwane. Fumaniseke izilwane ke ngoku zona ziyabalala, athi umntu amoshakala apha ngaphantsi, anxibe inapukeni. Fumaniseke ukonwabanga ngoku, imali uyayifumana imali mara akanalonwabo, udikiwe siso, siyamsokolisa. Unyangwa kwakhe yena akafani naba banezilwane abangazange bazithatha zabathakathi. Akufani ukunyangwa kwabo nabaya. Nalo wasithathayo isilwane wayefuna imali, ngoku siyamsokolisa, sibulala abantwana, sibulala izimoto, asilawuleki. Akufani mawunyanga umntu onjeya, akufani. Abantu mabaphile.